A'hneiv haic. Weic mbuo norm-norm hnoi, dingh gong hitv kuonx hnoi mbuo duqv daaih gapv zunv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi yie ganh yaac mv haih gorngv nyungc oc, mv baac nduov tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo ganh bun Singx Lingh tengx meih mbuo ganh haih bieqc hnyouv hnangv. Liuz yie doqc deix gorngv diqv dien, liuz mv gorngv camv liuz, meih mbuo ganh bieqc hnyouv mingh. Liuz laengz zingh camv haic lorqc. Liuz weic haaix diuc Tin-Hungh buang waac bun Noyaa mbuo, liuz mbuo tengx hnamv jienv oc. Liuz mv baac deix dangh mbuo buatc wuov Ging-Sou ninh gorngv taux mbuox mbuo, liuz mbuo mangc mangc gaax. Hoc dauh doz Tin-Hungh buang waac bun Noyaa hmuangv doic yiem Tin Deic Douh 9 zaang 1 yiemc taux 12 zaang 2 yiemc yiem naaic. Liuz ga'ndiev janx wuov yie yaac gorngv jienv mv baac yie gorngv deix daaih hietv jienv mv baac maiv hietv zuqc ninh nyei wuov waac maaih deix hietv dorngc mbeng hiuv duqv. Liuz janx nyei hietv jienv nyei mv baac mbuo ganh doqc janx nyei mangc gaax oc. Liuz mangc gaax weic haaix diuc Tin-Hungh buang waac bun Noyaa mbuo. Liuz ga'ndiev janx naaiv yaac hietv jienv gorngv jienv mv baac dangh mbuo aengx mangc gaax wuov Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Liuz ih hnoi naaiv weiv yaac gorngv oc, gorngv jiex mi'aqv, mv baac yie hnoi yie aengx gorngv diqv dien, jiex gorngv dien oc. Yiem naaiv Tin Deic Douh 9 zaang 1 yiemc, Tin-Hungh buang waac Noyaa caux ninh nyei dorn mbuo. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc maaih dorn-jueiv fun-faqv hiaangx buangv lungh ndiev. Hnoi-hnoi mbuo daux gaux oc bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh jienv mbuo, nduov wuov, hoqc taux naaiv deix jauv mangc gaax. Nduov wuov hnangv nor haih bieqc hnyouv, tov Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh mbuo oc. Mbuo daux gaux oc. Mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv tengx jienv yie mbuo baengh orn nyei ih hnoi duqv gapv zunv yiem Ziouv nyei singx dinc weic fu-sux ceng Ziouv, bun Ziouv duqv njang-laangc. Ih zanc yie oix souv jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien oix gorngv mingh Ziouv buang waac bun Noyaa mbuo hmuangv doic. Mv baac yie ganh maiv maaih cong-mengh, tov Ziouv bun Singx Lingh dorh, yaac bun Singx Lingh dorh yiem yietc zungv yiem naaiv muangx nyei mienh. Tov Ziouv bun Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv, porv mengh bun ninh mbuo mengh baeqc oc. Ziouv aac, norm ziangh hoc fungx bun Ziouv. Dor-ziec haic daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Jiex gorngv taux naaic weiv gorngv jiex mi'aqv oc, ih hnoi gorngv jiex weic zuqc Noyaa mbuo ganh hmuangv doic duqv maaih maengc ziangh yiem lungh ndiev. Zinh ndaangc mienh waaic gau, nduov wuov Tin-Hungh bun mbiungc-suiv yiemx daic nzengc mi'aqv, mv maaih mienh aqv. Kungx ninh mbuo ganh hmuangv doic hnangv. Cingx daaih Noyaa, cingx daaih Tin-Hungh buang yaac buang waac bun Noyaa mbuo, oix zuqc maaih dorn-jueiv fun-faqv hiaangx buangv lungh ndiev. Ih zanc mbuo naaiv yietc zungv benx Noyaa nyei fun-faqv. Hnangv naaiv za'gengh haiz laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Tin-Hungh njoux ninh mbuo cuotv daaih, aengx bun mbuo maaih maengc ziangh jienv yiem naaiv. Laengz zingh mbuo aengx mangc jienv mingh mangc gaax. Hietv nzuonx norm dorngx donc daaih oc, donc. Liuz Tin-Hungh ceix fuqv Noyaa benx 1000 hlo nyei mienh. Tin Deic Douh 12 zaang 2 yiemc, Yie oix ceix fuqv bun meih, bun meih zoux 1000 hlo nyei mienh. Yie oix bun meih maaih mengh hoc, meih yaac oix haih bun mienh duqv fuqv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh bun Noyaa maaih maengc ziangh ninh mbuo hmuangv doic, liuz bun ninh mbuo buang waac bun ninh mbuo maaih fun-faqv hiaangx buangv lungh ndiev yiem ninh mbuo daaih. Liuz aengx ceix fuqv aengx bun ninh, liuz yaac aengx buang waac bun ninh, aengx bun ninh dongh zoux hlo duqv hlo haic nyei yietc fingx mienh. Mbuo yiem lungh ndiev naaiv yietc fingx mienh hnangv, mv baac zoux daaih bun nqoi daaih ziex nyungc waac nyei. Laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv mbuo duqv hiuv duqv taux hnangv nor, weic zuqc ninh benx mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv. Mi'aqv, liuz benx ngaeqv ziex, ziex baan ngaeqv aqv oc. Baac mbuo maiv hiuv duqv mbu'ziex cin baan ngaeqv aqv. Liuz mv baac mbuo a'hneiv nyei duqv benx ninh nyei fun-faqv, yaac hiuv duqv gorngv ninh yietc dauh gengh nduov benx hlo haic nyei, maaih mengh hoc haic nyei yietc diuc mienh. Laengz zingh haic Tin-Hungh, weic zuqc mbuo yaac maaih maengc ziangh jienv nyei, liuz tengx ninh zunh jienv ninh nyei mengh dauh mingh, zunh jienv ninh nyei mengh hoc mingh. Mbuo dauh dauh yaac a'hneiv ceng Tin-Hungh. Tin-Hungh za'gengh hnamv I^saa^laa^en Mienh camv haic, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh yaac benx Noyaa nyei fun-faqv. Mbuo aengx funx daaih mbuo aengx benx I^saa^laa^en nyei fun-faqv. Liuz yietc baan njiec baan njiec jienv daaih oc. Liuz mbuo mangc gaax Singx Nzung 73 da'yietv, Tin-Hungh, Tin-Hungh za'gengh zoux longx bun I^saa^laa^en Mienh, zoux longx bun maaih hnyouv cing-nzengc nyei mienh, benx I^saa^laa^en yaac benx Noyaa fun-faqv oc. Weic zuqc I^saa^laa^en Mienh longx hnyouv ginx, ninh mbuo yietc fingx jomc haic nyei mingh gan mienh zoux nouh zoux gauv yiem I^yipv Deic-Bung. Ninh mbuo zoux sic yaac zingx nyei, hnyouv yaac zingx nyei, zoux nouh mv baac ninh mbuo zingx nyei. Se daaih Tin-Hungh korv-lienh haic ninh mbuo, se daaih bun Noyaa dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, tengx ninh mbuo haih duqv maaih maengc ziangh, maaih njien-youh haih kuh yiem nyei douc oc, weic zuqc ninh mbuo hnyouv zingx nyei. Tin-Hungh se daaih hnamv ninh mbuo, aengx dorh ninh mbuo bun Mose dorh ninh mbuo cuotv yiem naaic norm deic-bung. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yaac benx, funx daaih mbuo yaac benx I^saa^laa^en nyei fun-faqv mi'aqv. Mbuo yietc baan jiex yietc baan jiex daaih oc. Hnangv nor, mbuo mangc jienv mingh mangc gaax. Ziouv ceix fuqv meih nyei lamz maaih laangh ziqc, maaih laangh ziqc buangv, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh naaic kouv haic. Tin-Hungh bun Mose dorh ninh mbuo cuotv daaih, nqa'haav ninh mbuo zeiv-fun zeiv-faqv taux naaiv deic-bung, taux wuov norm Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo norm deic-bung oc. Ninh mbuo sai maaih njiec lamz buangv, maaih nyanc maaih hopv oc. Baac mbuo mangc gaax naaiv sou Nzamc Leiz-Latc Sou 28 zaang da'betv yiemc. Ziouv oix ceix fuqv bun meih mbuo, bun meih mbuo zoux nyei yietc zungv sic, yaac bun meih mbuo nyei lamz maaih laangh ziqc buangv. Yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nyei deic-bung, ninh oix ceix fuqv bun meih mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux ninh mbuo, tengx jienv ninh mbuo yaac haih biaux cuotv taux wuov norm deic-bung Tin-Hungh oix jiu bun ninh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv wuov, nqa'haav ninh mbuo zeiv-fun zeiv-faqv duqv taux wuov oc. Liuz ninh mbuo yaac hnyouv zingx yaac longx haic nyei yietc fingx mienh, cingx daaih Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv taux wuov norm deic-bung. Liuz dongh wuov zinh ndaangc wuov douc, dongh waaic deix naaic yie mv gorngv, yie gorngv longx deix hnangv oc. Liuz Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo maaih lamz, maaih mbiauh buangv lamz, maaih nyanc maaih hopv, maaih laangh ziqc buangv, ninh mbuo gengh a'hneiv haic. Mbuo yaac a'hneiv haic tengx jienv ninh mbuo, weic zuqc mbuo yaac fih hnangv nyei ih zanc naaiv Tin-Hungh ceix fuqv yaac fih hnangv nyei bun mbuo. Hnangv mbuo yiem Laauh deic nyei ziangh hoc mbuo gengh doh naanc, mbuo gengh kouv nyei. Baac laengz zingh President Nixon zoux mbuo nyei deic-bung waaic, cingx daaih Tin-Hungh dorh mbuo taux naaiv. Tin-Hungh bun ninh zoux bun mbuo duqv kuh yiem, dorh mbuo doh naanc nyei mienh daaih taux naaiv. Mbuo za'gengh a'hneiv haic laengz zingh Tin-Hungh hnangv Tin-Hungh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv nor, mbuo yaac maaih mbiauh lamz buangv, mbuo yaac maiv zuqc kouv, baac maaih mbiauh lamz buangv, maaih nyanc maaih hopv. Laengz zingh camv haic, laengz zingh camv haic Tin-Hungh. Mbuo aengx mangc jienv mingh mangc gaax. Meih mbuo duqv nyanc beuv oix zuqc ceng Ziouv. Nzamc Leiz-Latc Sou da'betv zaang da'ziepc yiemc. Meih mbuo duqv nyanc beuv oix zuqc ceng Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, weic ninh zorqv longx haic nyei deic-bung jiu bun meih mbuo. Zien haic nyei, ninh dorh ninh mbuo, dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv deic-bung daaih. Liuz yaac fih hnangv nyei ih zanc naaiv mbuo daaih taux naaiv yaac benx naaiv norm deic-bung gengh longx haic nyei deic-bung. Mienh oix daaih yaac mv oix duqv daaih, oix taux naaiv yaac mv haih taux. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh dorh mbuo taux naaiv, bun mbuo yaac maaih nyanc maaih hopv, bun mbuo maiv zuqc kouv, gengh kuh yiem kuh nyanc nyei, nyanc beuv mbuo yaac oix zuqc lorz ziangh hoc ceng Tin-Hungh. Hnangv loz-hnoi mienh gorngv, maiv zuqc buoz-zaux ndorn duqv nyanc duqv hopv. Mbuo daaih kov taux naaiv daaih wuov zien jiex dongh naaic joux waac, mv zuqc buoz-zaux ndorn maaih yiem mbu'zorng mbiungc, yiem mbu'zorng mbiungc njiec duqv nyanc wuov dongh naaiv aqv. Duqv nyanc duqv hopv nyanc beuv, mbuo yaac wuov maiv zuqc zoux gong kouv, mv zuqc nyungc pui, mv zuqc nyungc liemh, mbuo duqv nyanc beuv, gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Mv baac nqa'haav daaih jienv daaih liuz mbuo yaac jienh nyei, wuov naaiv Iu-Mienh naaiv jienh nyei, mv gunv haaix fingx mienh yaac fih hnangv nyei jienh nyei, duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Mbuo yaac zoux gong yaac zoux kouv nyei, mv baac mv zuqc nyutc pui, mv zuqc nyutc liemh, yiem biauv gu'nyuoz zoux. Tin-Hungh yaac ceix fuqv, duqv nyanc duqv hopv, gengh longx haic nyei, gengh a'hneiv haic nyei. Tin-Hungh ceix bun mbuo, bun mbuo haih duqv taux naaiv daaih gengh laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc daaih yiem ninh nyei nza'hmien dor-ziec ninh. Singx Nzung 95 da'nyeic. Mbuo oix zuqc daaih yiem ninh nyei nza'hmien dor-ziec ninh, yaac oix zuqc njien-youh nyei heuc jienv baaux nzung ceng ninh. Za'gengh longx haic, laengz zingh haic Ndaawitv Hungh zoqc nyei nzung, bun mbuo hiuv duqv, bun mbuo jangx taux norm-norm leiz-baaix mbuo duqv taux naaiv daaih za'gengh njien-youh haic baaux nzung heuc jienv, heuc jienv heuc ninh. Za'gengh longx haic nyei singx nzung. So, ninh Ndaawitv Hungh zoqc daaih nyei camv haic nyei, gauh camv jiex ziex dauh nyei, yietc camv dauh nyei zoqc, mv baac Ndaawitv Hungh zoqc daaih nyei gauh camv. Ih zanc benx Ging-Sou daaih bun mbuo hoqc, hoqc jienv daaih za'gengh haih a'hneiv haic. Norm-norm dorngx maaih dor-ziec Tin-Hungh, norm-norm dorngx ninh gorngv taux ninh yaac njien-youh haic, a'hneiv haic. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie oix dor-ziec meih taux yietc liuz. Mangc gaax, Ndaawitv Hungh ninh maiv haih la'kuqv yietc dangh Tin-Hungh nyei en-zingh. Ninh faix nyei yaac Tin-Hungh ziux goux ninh, dorh ninh hlo, yaac tengx jienv ninh maaih mengh maaih hoc duqv zoux hungh. Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh za'gengh longx haic. Ninh oix dor-ziec Tin-Hungh taux yietc liuz oc. Mbuo mangc gaax Singx Nzung 52 da'juov. Yie oix dor-ziec meih taux yietc liuz weic zuqc weic meih zoux nyei sic. Yie oix dorng jienv meih nyei baeqc fingx, zunh meih nyei mengh, weic zuqc meih nyei mengh se longx haic. Ninh yaac benx zoux hungh yietc dauh. Ninh yaac maaih baeqc fingx camv haic nyei. Ninh cingx daaih yiem jienv ninh nyei baeqc fingx mbu'ndongx, ninh yaac oix zunh Tin-Hungh nyei mengh, ninh yaac oix dor-ziec Tin-Hungh, zunh Tin-Hungh nyei mengh bun ninh mbuo, ninh baeqc fingx duqv haiz ninh dorng jienv mienh camv nyei zunh Tin-Hungh nyei mengh yaac laengz zingh Tin-Hungh. Za'gengh longx haic. Ndaawitv Hungh za'gengh zoux nyei jauv za'gengh longx haic weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh za'gengh longx jiex, gengh longx haic gengh. Mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc nduov laengz zingh ninh. Mbuo duqv nyei nyungc-nyungc, mbuo taux naaiv mbuo duqv nyei nyungc-nyungc mbuo yaac gengh a'hneiv gau, buangv hnyouv nyei laengz zingh haic ninh. Mbuo haih mangc mingh da'nyeic, ninh gorngv, Yie oix cuotv fim zorqv ga'naaiv fongc horc ziec bun Ziouv, weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh gengh maaih ga'naaiv fim longx jiex, ninh gengh longx jiex, ninh za'gengh maiv zeiz hungh hec, ninh za'gengh cingx daaih ninh mbuo cong-mengh yaac longx gau. Liuz mbuo doqc ninh sou mangc gaax 54 zaang da'6 yiemc. Yie oix cuotv fim zorqv fongc horc ziec nyei ga'naaiv bun meih. O Ziouv aac, yie oix ceng meih nyei mbuox mengh, ceng meih nyei mengh oix weic zuqc meih nyei mengh se longx haic. M'zing mangc jienv nzaangc nyei mv baac nzuih gorngv dorngc nyei tov zuiz. Liuz za'gengh ninh za'gengh cuotv fim fongc horc fungx ziec bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv za'gengh tengx ninh longx jiex lungh ndiev. Ninh maiv haih la'kuqv yietc dangh Ziouv Tin-Hungh. Cingx daaih a'jang ninh yaac gorngv ninh yietc liuz oix dor-ziec Tin-Hungh jangx taux yietc liuz. Mbuo yaac fih hnangv nyei taux naaiv daaih nor mbuo yaac cuotv fim fongc horc nyei ga'naaiv, nyungc-nyungc Mbuo yaac duqv dorngc horc ziec nyei ga'naaiv mbuo mv maaih, mv baac mbuo haaix zanc mbuo yaac gorngv nyei, mbuo laengz zingh Ziouv, mbuo fongc horc mbuo nyei zingh nyaanh mingh weic zoux ninh nyei gong cuotv guoqv. Mbuo mingh mv taux, mv baac mbuo fongc horc nyaanh mingh duqv taux. Mbuo yaac aengx daux gaux weic jienv, weic hnangv nor tengx jienv ninh za'gengh longx haic nyei, tengx jienv ninh nyei mengh haih cuotv guoqv mingh. Mbuo yaac za'gengh a'hneiv haic weic Tin-Hungh nyei mengh oc. Bun yie nyei hnyouv haih ceng meih zungv maiv haih sekv. Zeiz nyei fai? Ninh haiz gengh haiz a'hneiv gau, ninh gengh yietc liuz gengh maiv haih la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh, Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Mbuo jangx taux haaix zanc yaac jangx taux, mbuo gengh hnyouv haiz a'hneiv gau, haaix zanc yaac oix ceng jienv Ziouv, bun mbuo nyei hnyouv zungv maiv haih sekv, maiv haih dingh yietc dangh oc. Mbuo oix zuqc laengz zingh Ziouv. Liuz Singx Nzung 30 zaang 12 yiemc, bun yie nyei hnyouv haih ceng meih zungv maiv sekv, maiv haih sekv. O Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aac, yie oix zongc zingh meih taux yietc liuz. Ninh gengh maiv haih la'kuqv, ninh gengh zongc zingh haic, zongc zingh. Za'gengh mbuo naaiv joux waac naaiv gengh ndo nyei oc, zongc zingh. Yietc liuz jangx jienv yietc liuz maiv haih la'kuqv. Mv baac yie fiev diqv dien mbuo nyei nzaangc faix nyei wuov oc. Mbuo loz-hnoi nyei sieqv dorn horh saeng nzung, mv baac naaiv se mv zeiz gorngv waaic, gengh gorngv longx haic nyei. Ninh gorngv, zongc zingh zongc taux juov nyei juov, fangv Ziouv fangv taux maanc nyei ciou. Liuz mbuo nyei loz-hnoi nyei gorngv fangv zingh fangv taux maanc nyei ciou, mv baac yie hietv jienv gorngv fangv Ziouv fangv taux maanc nyei ciou. Mbuo, ninh gorngv zongc zingh zongc taux yietc liuz mbuo, naaiv deix horh saeng sieqv dorn nzung nyei nzung mv baac gorngv daaih gengh haiz longc duqv zuqc gengh longx haic nyei. Mbuo zongc zingh Tin-Hungh nyei en-zingh za'gengh ndaauv haic. Mv baac ninh mbuo gorngv taux zongc zingh zongc taux juov nyei juov, zongc zingh taux 99 hnangv, sorc mv gaengh taux 100. Mbuo zuqc zongc zingh taux 100 mingh. Liuz, fangv Ziouv fangv taux maanc nyei ciou. Mbuo haaix zanc yaac yietc liuz haaix zanc jangx jienv Ziouv nyei, mbuo mv duqv la'kuqv ninh hnangv nor. Hnangv ninh mbuo gorngv daaih haiz kuh muangx haic nyei, yie zorqv daaih hietv jienv naaiv bun mbuo oc. Mbuo zuqc fangv hnangv nor, zuqc hnamv Ziouv yietc liuz hnamv. Singx Nzung 135, 18. Yie oix yiem gapv zunv nyei domh wuic dor-ziec meih. Yie oix yiem mienh camv nyei mbu'ndongx ceng meih. Ndaawitv Hungh ninh zanc-zanc hnangv nor weic dor-ziec yiem mienh camv mbu'ndongx, ninh oix dor-ziec Tin-Hungh, yaac yiem mienh camv mbu'ndongx ninh yaac oix ceng Tin-Hungh bun mienh haiz, bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh dongh zeix mbuo daaih wuov dauh oc. Ninh za'gengh haih la'kuqv. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo yaac zuqc jangx jienv nyei. Ninh njoux mbuo, dorh mbuo daaih taux naaiv deic-bung. Mv gunv mbuo yiem haaix, da'faanh sienx ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc kaux wuonv nyei. Mbuo mv kaux wuonv nor, mbuo haih ndortv nyei. Ih hnoi Yo^han yaac gorngv taux nyei oc. Leiz-latc, gorngv taux leiz-latc, leiz-latc weih jienv mbuo nyei leiz, gunv jienv mbuo, maaih laatc weih jienv mbuo nyei oc. Mbuo yaac oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, gan jienv leiz-latc mingh cingx daaih mbuo maiv dorngc, maiv cuotv ga'nyiec sic laatc. Laatc weih jienv mbuo gorngv mbuo cuotv ga'nyiec sic laatc hnangv nor, ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo cuotv ga'nyiec sic laatc nor, maaih ga'naaiv zoux ciouv bun mbuo fai, nda'maauh haih ngaangc mbuo nyei fai, mbuo yaac dorngc jauv fai. Liuz mbuo yiem jienv gu'nyuoz laatc gu'nyuoz nor, longx nyei, nyungc-nyungc longx nyei. Leiz naaic hungh jaa nyei leiz naaic yaac Tin-Hungh bun daaih, nyungc-nyungc gunv jienv longx nyei jauv, yangh horpc nyei jauv mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv gan longx ninh nyei leiz. Mbuo dauh dauh naaiv yangh longx ninh nyei leiz, gan horpc ninh jauv mingh oc. Tov ninh bun meih duqv ziux meih nyei hnyouv oix nyei. Ndaawitv Hungh ninh zoux nyei jauv nyungc-nyungc, Tin-Hungh oix ceix bun ninh, ei ninh nyei hnyouv hnamv nyei, ei ninh nyei, ninh tov nyei nyungc-nyungc. Tin-Hungh buatc nzengc ninh nyei hnyouv, dongh ninh hnyouv zingx zoux duqv longx nyei. Ninh mbuo naaiv Baamh mienh mv maaih haaix dauh perfect oc, haaix dauh yaac maaih ziangh hoc waaic nyei. Ndaawitv Hungh yaac maaih ziangh hoc dorngc nyei, mv baac ninh gan longx Tin-Hungh nyei leiz. Ninh nyiemc liuz ninh gan longx Tin-Hungh nyei leiz, Tin-Hungh za'gengh ceix fuqv bun ninh. Ninh gorngv Singx Nzung 24:4, Tov ninh bun meih duqv ziux meih nyei hnyouv oix nyei, yaac ei jienv meih nyei yietc zungv za'eix zoux ziangx. Tin-Hungh ceix bun ninh nyei nyungc-nyungc, ninh hnyouv hnamv taux ninh oix zuqc zoux haaix nyungc, Tin-Hungh yaac ceix bun ninh, zoux ziangx bun ninh. Ninh nyei za'eix ninh oix hnangv nor zoux, oix nor daav haaix nyungc za'eix, Tin-Hungh ceix ziangx bun ninh, bun ninh zoux za'gengh cuotv nzengc daaih, bun daaih gengh longx haic. Ndaawitv gengh gan longx haic Tin-Hungh, za'gengh a'hneiv haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh camv haic nyei. Liuz wuov hnoi Tin-Hungh bun ninh mbuo njien-youh haic. Ne^haa^mi buatc taux naaiv norm dorngx, ninh za'gengh hnyouv mun gau, za'gengh bueix jienv daux gaux, zei jienv maiv nyanc hnaangx, maiv nyanc ga'naaiv, weic zuqc Tin-Hungh nyei, I^saa^laa^en, mv gorngv taux Ye^lu^saa^lem zingh laatc zingh gaengh mbaang nzengc. Weic haaix nyungc? Mienh zorqv mborqv mbaang nzengc, fai mborqv jaax zoux mbaang nzengc, waaic nzengc. Ninh buatc ninh gengh haiz hnyouv mun gau, maiv, ninh zei jienv maiv nyanc hnaangx. Liuz ninh cingx daaih, ninh mbuo cingx daaih aengx daux gaux, daux gaux camv gau, ninh mbuo aengx zoux ziangx, zoux ziangx nzengc naaic laatc gaengh, zoux ziangx nzengc domh zingh laatc nyei laatc gaengh liuz, ninh aengx fongc horc bun Tin-Hungh. Ne^haa^mi aengx fongc horc bun Tin-Hungh. Ninh mbuo cingx daaih maaih ziex norm saengv nyei mienh, ziex norm guoqv nyei mienh zoux hlo nyei, yietc zungv camv haic daaih houc jienv. Naaiv bun ninh mbuo njien-youh haic nyei houc norm zipv, houc norm zoux ziangx norm laatc gaengh fongc horc bun Tin-Hungh. A'hneiv haic oc. Mbuo doqc deix mangc gaax. Ne^haa^mi 12 zaang 43 yiemc. Wuov hnoi ninh mbuo buov saeng-kuv ziec bun Tin-Hungh camv haic, zoux duqv hlo nyei, lomh nzoih a'hneiv haic, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh mbuo njien-youh haic. M'sieqv dorn caux fu'jueiv caux jienv njien-youh zoux jorm. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh zoux njien-youh nyei qiex sing mingh go haic. Zien haic nyei, ninh mbuo a'hneiv haih zoux daaih jorm gau weic ceng Tin-Hungh ziex norm saengv, ziex norm guoqv mienh yietc daaih caux jienv ninh houc. Hnangv a'hnoi mbuo nor, mbuo a'hnoi naaic yaac za'gengh haiz a'hneiv gau, jorm gau, mienh camv nyei daaih caux jienv houc. Fu'jueiv yaac maaih yietc zungv oc, tengx jienv houc jorm weic ceng Tin-Hungh, weic ceng Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei yietc norm zipv oc, gengh haih longx haic nyei. Hnyangx mbuo maaih hnangv nor. Laengz zingh haic Tin-Hungh tengx jienv mbuo jorm hnyouv gau zoux naaiv deix yietc zungv nyei jauv. Fu'jueiv yaac tengx jienv jorm. Ninh mbuo sing mingh go haic nyei, za'gengh go haic nyei. Mbuo nyei naaiv mv baac sing mingh go haic nyei. Dongh ninh mbuo ziux jienv fangx wuov deix, ninh mbuo sing mingh taux buangv lungh ndiev. Ok, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh tengx jienv mbuo zoux longx nyei jauv weic njang-laangc Ziouv Tin-Hungh. Haaix dauh liepc dingc hnyouv yangh horpc nyei jauv. Singx Nzung 50:23. Haaix dauh dor-ziec weic zoux fongc horc ziec nyei ga'naaiv bun yie, wuov dauh taaih yie. Zien nyei mbuo zanc-zanc dor-ziec. Mbuo yiem haaix zanc yaac mbuo dor-ziec, mv baac mbuo aengx taux naaiv singx dinc daaih zinh ndaangc mbuo maaih ziangh hoc bun mbuo dor-ziec gorngv laengz zingh nyei waac oc. Mv baac daaih lauh haic mbuo mv maaih. Mv baac mbuo ganh daaih taux naaiv nyei ziangh hoc mbuo zueiz njiec mbuo ganh laengz zingh, longc nzuih gorngv, longc hnyouv fu-sux. Mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei nzuih yietv gorngv cuotv dor-ziec, mbuo nyei hnyouv yaac fungx nzengc bun ninh. Fungx nzengc mbuo nyei maengc bun ninh, fungx nzengc mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sin, mbuo nyei lingh wuonh bun ninh. Mbuo cingx daaih nduov ninh cingx daaih weic taaih ninh, bun ninh duqv njang-laangc oc. Liuz hnangv nor naaiv mbuo zanc-zanc mbuo yietv daaih taux naaiv nor mbuo maaih hnangv nor mbuo jangx jienv oix zuqc nduov laengz zingh dor-ziec ninh. dorh ziex ninh, mv baac mbuo nyei nzuih gorngv cuotv mbuo nyei hnyouv yaac za'gengh zien fungx nzengc bun ninh cingx daaih weic taaih ninh. Haaix dauh liepc dingc hnyouv yangh horpc nyei jauv, yie oix bun ninh duqv Tin-Hungh nyei njoux en. Za'gengh zien haic. Mbuo hnangv I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo gengh yangh horpc nyei jauv, ninh mbuo yaac hnyouv zingx nyei gan longx Tin-Hungh. Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh dauh dauh za'gengh zien yaac yangh horpc nyei jauv, mbuo yaac fungx mbuo nyei maengc, fungx mbuo nyei hnyouv, fungx mbuo nyei sin, fungx mbuo nyei lingh wuonh bun ninh. Liuz mbuo yaac oix duqv naaiv norm njoux en. Tin-Hungh oix bun norm njoux en mbuo mouz dauh mienh, sienx kaux ninh nyei mienh oix duqv norm njoux en. Se gorngv mbuo hnangv jang gorngv nor cuotv ziqc laatc mi'aqv, mv yiem jienv laatc gu'nyuoz nor, mbuo aqc duqv duqv nyei. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc yiem jienv laatc gu'nyuoz bun mbuo aengx haih duqv oc. Naaiv maiv deix dien nzung nyei gorngv daaih ga'naaiv hnoi yaac zoux fu'dorngh yaac doqc nyei oc, mv baac yie haiz oix horpc mv deix mv norm dorngx. Ziouv nyei jaaix jiex jiem nyaanh jaax, ziangh maengc gorn-nyuonh Ziouv biux jiu. Yesu yaac zeix lingh wuonh Ziouv, yietv njoux sin-sei nyeic njoux wuonh. Zien, zien haic nyei, mbuo yiem jienv sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh nyei waac naaic jaaix jiex jiem nyaanh oc. Maiv hnyouv ndoqc naaic jaaix. Mbuo kaux wuov ninh, mbuo haih duqv njoux en. Liuz mbuo nyei ziangh maengc yaac ninh bun daaih. Liuz ninh yaac njoux mbuo, Yesu yaac dongh mbuo nyei, njoux mbuo nyei lingh wuonh wuov dauh, yaac njoux mbuo nyei buonv-sin, yaac njoux mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv naaiv mbuo kaux taux Ziouv nor, mbuo yaac yietc liuz duqv ninh nyei njoux en. Mbuo cingx daaih mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, ninh ginv mbuo daaih, mbuo gengh oix zuqc gan longx nyei, gengh hoz hingv mbuo haih duqv ninh nyei njoux en nyei oc. Yie oix longc nzengc hnyouv dor-ziec ninh, dor-ziec Ziouv. Singx Nzung da'juov da'yietv, yie oix longc nzengc hnyouv dor-ziec Ziouv. Yie oix zunh meih zoux nyei yietc zungv mbuoqc horngh nyei sic. Ninh zoux nyei mbuoqc horngh sic, dongh jang mbuo gorngv jiex daaih oc, loz-hnoi ninh zoux nyungc-nyungc ninh haih zoux, ninh haih heuc mienh nangh daic mingh, mv baac ninh heuc duqv nangh. Ninh gorngv haaix nangh aqv, Yesu heuc daaih nangh daaih oc. Liuz mv gorngv Yesu, Bide mbuo ziex dauh yaac heuc nangh daaih. Liuz za'gengh mbuoqc horngh haic nyei sic, mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc dor-ziec ninh, yaac oix zuqc zunh ninh nyei mbuoqc horngh nyei sic zoux jienv mingh, zoux zunh jienv mingh. Mv gunv yiem haaix, mienh mv gaengh sienx nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc mbuox ninh mbuo nyei zunh jienv nyei kuv fienx mingh. Singx Nzung 13 da'luoqc, yie oix baaux nzung ceng Ziouv weic zuqc ninh za'gengh zoux longx bun yie. Ndaawitv Hungh jangx ninh hnangv zanc yaac oix baaux nzung ceng Ziouv, weic zuqc Tin-Hungh zoux longx haic bun ninh. Ninh gengh haih la'kuqv. Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc gan jienv ninh nyei za'eix, gan jienv Ndaawitv Hungh zoux nyei jauv yietc zungv mbuo gan jienv muangx jienv ninh mingh oc. Meih oix zuqc henv yaac zungx jienv dangv, weic zuqc Yo^su^waa Tin-Hungh oix bun ninh zoux douc waac nyei mienh, baac ninh dangv faix nyei, ninh yaac gamh nziex nyei. Mv baac Tin-Hungh hatc ninh, mbuox ninh oix zuqc dangv hlo, oix zuqc zungx jienv dangv, zoux jienv Tin-Hungh nyei douc waac mienh oc. Mbuo doqc mingh gaax mangc gaax ninh haaix nor gorngv. Yo^su^waa da'yietv zaang da'juov yiemc, Yie hatc liuz meih maiv zeiz? Meih oix zuqc henv yaac zungx jienv dangv, maiv dungx gamh nziex yaac maiv dungx hnyouv namx. Oix weic zuqc maiv gunv meih mingh taux haaix, Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, caux meih yiem. Tin-Hungh hatc ninh, bun ninh za'gengh zoux, ninh za'gengh dangv hlo, ninh yaac za'gengh zoux yietc zungv nyei mbuoqc horngh nyei sic, ninh yaac zoux duqv maaih Tin-Hungh tengx jienv ninh. Mbuo ih zanc sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo yietc zungv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo maiv dungx hnyouv namx, maiv dungx gamh nziex. Mbuo zanc-zanc jouh ninh, caux ninh dongh, ninh caux mbuo dongh yiem, mbuo jouh ninh naaic, mbuo zanc-zanc heuc ninh, ninh yaac oix ziux goux jienv mbuo, Maiv gunv mbuo mingh taux haaix, ninh oix beu jienv mbuo nyei. Mbuo sienx taux ninh, mbuo mv buatc ninh mv baac ninh caux mbuo yiem nyei. Ninh za'gengh henv haic nyei yietc dauh, weic zuqc ninh zeix mbuo. Mbuo hiuv duqv ninh, mbuo nyei buonv-sin nyungc-nyungc naaiv ninh zeix daaih oc. Hnangv naaiv daaih mbuo naaiv benx ninh nyei naamh nyouz, ninh yaac hnamv haic mbuo oc. Za'gengh oix zuqc gan longx ninh, mv duqv gamh nziex, mv duqv faix hnyouv. Dorngx aqv oc, se mueiz waac nyungc-nyungc horpc zuqc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv naaiv hnangv daaih yie hietv mv yienc, yie mv hietv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyungc-nyungc oc. Da'yietv, mbuo benx Noyaa nyei fun-faqv oix zuqc ceng Ziouv. Da'nyeic, Ziouv ceix fuqv bun Noyaa nyei zeiv-fun zeiv-faqv. Yietc zungv lungh ndiev mienh naaiv benx Noyaa nyei zeiv-fun zeiv-faqv, Ziouv ceix fuqv bun. Da'faam, Tin-Hungh za'gengh hnamv mbuo camv haic, za'gengh hnamv mbuo camv haic, weic zuqc Tin-Hungh buatc mbuo zuqc siouc kouv yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem zuiz nyei buoz-ndiev. Liuz cingx daaih Tin-Hungh aengx bun, maiv haih noic duqv, Tin-Hungh aengx bun Yesu njiec taux baamh gen weic mbuo nyei zuiz daic, maaiz mbuo jaaix haic. Ninh cingx daaih yaac hnamv mbuo, za'gengh mbuo za'gengh benx ninh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh yaac benx mbuo nyei cien die oc. Da'feix, Ziouv ceix bun mbuo nyei laangh zinc buangv laamz nzengc. Mbuo maiv zuqc ngorc, maiv zuqc nqaatv oc, laengz zingh haic. Da'hmz, mbuo maiv ngorc maiv nqaatv mv baac oix zuqc jangx nyieqc nyei. Mbuo taux naaiv mbuo funx daaih yiem naaiv norm guoqv naaiv za'gengh longx haic nyei deic-bung. Mbuo mv zuqc ngorc mv zuqc nqaatv, mv baac maaih ganh norm guoqv maaih mienh zuqc ngorc zuqc kouv, ngorc hnaangx kouv haic nyei. Mbuo yaac maiv haih tengx ninh mbuo nyungc, mv baac mbuo daux gaux tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo haih lorz duqv nyanc lorz duqv hopv, tengx ninh mbuo haih lorz buatc Tin-Hungh, Tin-Hungh haih ceix fuqv bun ninh mbuo maiv zuqc ngorc maiv zuqc nqaatv oc. Da'luoqc, a'hneiv njien-youh baaux nzung ceng Ziouv. Mbuo haaix zanc yaac duqv la'kuqv baaux jienv nzung. Mbuo yiem biauv haaix zanc yaac se yie ganh naaiv yie yiem biauv mv baac haaix zanc yaac baaux nzung nyei, baaux jienv nzung. Zanc-zanc lorz sou daaih baaux nzung, maaih deix mbuo jangx duqv, maaih deix jangx mv duqv, liuz mbuo daaih lorz sou daaih mangc baaux jienv nzung nyei oc. Liuz da'cietv, yietc liuz maiv dungx la'kuqv Ziouv nyei en-zingh, zuqc fei fangv Ziouv yietc liuz hnangv naaic. Liuz mbuo da'betv mbuo oix zuqc henv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mbuo mv zuqc gamh nziex, mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo benx ninh naamh nyouz liuz mbuo jouh ninh, ninh caux mbuo yiem. Mbuo yiem haaix, mbuo kaux ninh, ninh caux mbuo yiem, mbuo heuc ninh. Liuz laengz jeiv nyei laengz zingh yietc zungv hmuangv doic, mbuo naaiv benx biauv mienh, benx mbuo nyei hmuangv doic. Se mueiz tov mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv caux Singx Lingh caux qaqv bun nzoih yietc zungv hmuangv doic oc. Laengz zingh camv. Ga'ndiev deix janx nyei yie mv doqc oc, mbuo ganh doqc. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo jorm hnyouv haih henv faaux daaih, tengx haaix dauh haih zoux duqv haaix nyungc gong horpc zuqc zoux nor gunv zoux jienv mingh, gunv bungx hnyouv a'jang jiem nyaanh yaac gorngv taux mbuo zoux daaih maiv dorngc, maiv ziqc zuiz zuqc haaix dauh liuz mbuo zoux jienv mingh. Gunv zoux gunv bungx nzengc mbuo nyei maengc, bungx nzengc mbuo nyei hnyouv, bungx nzengc mbuo nyei gong, bungx nzengc mbuo nyei cong-mengh bun Ziouv mbuo zoux jienv mingh oc. Hnangv nor laengz zingh camv haic mbuo daux gaux oc. Mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv ih hnoi Ziouv nyei Ging-Sou yaac mbuox taux yie mbuo, bun yie mbuo Noyaa nyei fun-faqv maaih fuqv loqc. Noyaa yaac bun Ziouv nyei fuqv taan taux njiec taux fun-faqv. Laengz zingh Ziouv buang waac bun Noyaa yaac tengx jienv Noyaa mbuo dorn-jueiv maaih fun-faqv hiaangx buangv lungh ndiev. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv yaac aengx tengx jienv Ndaawitv Hungh zoux nyei nzung. Ziouv ceix fuqv bun ninh za'gengh longx haic nyei, bun yie mbuo Ziouv nyei naamh nyouz yaac tengx jienv yie mbuo jangx jienv zanc-zanc laengz zingh Ziouv, zanc-zanc jangx jienv Ziouv fei fangv taux Ziouv nyei mbuoqc horngh nyei sic, jangx jienv dorh ziqc Ziouv taux yietc liuz maiv dungx la'kuqv. Tengx yie mbuo yaac baaux nzung zanc-zanc fongc horc bun Ziouv. Laengz zingh haic Ziouv oc. Ziouv aac, ih hnoi nyei yietc zungv tov Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn ceix Singx Lingh njiec taux dauh dauh nyei hnyouv, bun dauh dauh aengx jorm hnyouv henv faaux daaih fu-sux ceng Ziouv oc. Yie mbuo dor-ziec haic daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc.